must be a reason for this. I'm sick of all your lies, baby, tell me the truth. Baby, I can't believe this is true. With all of these lies, I don't know about you. I'm sick of all your lies, I'm sick of all your lies, I'm sick of all your lies, baby, tell me the truth. I'm sick of all your lies, I'm sick of all your lies, I'm sick of all your lies, baby, tell me the truth. I wish I never lied, I wish you never cried. I wish I came clean and there were no feelings to hide. I wish you understood the real reason for my pride, and that I cared about you though I took you for a ride. I wish I wasn't so weak to be Mr. Nice Guy. I wish I gave you happiness that money couldn't buy. I wish I was older than you so I didn't have to lie. I wish my wishes came true, if not I'd rather die. Vuyo opened my eyes but told me to stay blind. Trevor told me to keep moving but I chose to stay behind. It's true, I've got issues, I just need a peace of mind. You've always been close to me, you were far too kind. Hi, sis. Hi, What's up? right njani? Right. Ngicela ubambe ifoni yami. Inyiswe ndima okanye nguye? Ubuthe akho right kanene ne? Nguwe ngekho right nje. Ya sharp for wena. Disab nam for wena. Okay. Okoko besilindile kodwa abi ntoni bikubambile? Bendinde nini? Hayibo. Andi late. Okoko bikuthiwa usendleleni ntoba phelile 3 hours. Izinto zokukhwela. Ubusuka kwephi unit? Ndihlala Ubusuka ka-12. people kwa 12. Down pa ka 12. Cause Kwa namhlanje 29. hayibo. Uhlala ka-12 nawe? Ngihlala pha ne? Ndawuni? Pha ku 29 xa Asoze ndisandofika. kalo. Ndisanofika pha. Bengihlala pha ka-1 qala. Uhlala ko-1. Oh, andikhulele pha ke mna ke. Kulele be kwa 12. Ka-12. Like ayikho indawo buke wayohlala kuyo. Uveza like uphelela apha eMdantsane ukhulele eMdantsane ayikho indawo kaye. Bengikhe ndahamba ndayohlala eKing. eKing. Ezilalini. Kweziphi ilali pha? KwaQongqotha. Qongqotha lapha ngasePhakamisa. Uyazi Phakamisa? Ndandiyeke enyawo ePhakamisa. Ndagqitha futhi. Wasuka apha waya ngenyawo Phakamisa? Ndandisuka apha ndagqitha ePhakamisa. Ndawutsho eKing ngenyawo. Oh, okay. Zange uyibone lo yi? Ndandiyibonile. Oh shit, yes. Intoni? Ngokuzazama ucinga bayinoba ndade ngompi pha kwabantu obabonile. Sendicingile. Sawucingile? Inoba ndingompi kwabantu? Hayi ndizawutsho xa sendikubonile uba inoba ngomphi. Uzatsho xa sekutheni? Xa sendikubonile kaloku ndizawuthi bendiqonda uba nguwe. Ndiba ulutsho ngoku umntu ungekandiboni yazi uba ke Ndizotsho. Ndifuna sithathe izibhethi. Andifuna uba wrong ingxaki. Ibe ngathi mhlawumbi bendijonge omnye umntu. Okay, masibheje. If uye wathi okay ndifuna undixelele uba okay hamba I think ngulo yabo usona sopa yabo then if unyanisile Yo. xa sigqiba apha uzawuthini kanini? Hayi. Sawukhisa phi? Sibonwe. Yithi talent. I think ngulo uslender ke anziphelele lapho. I think ngulo uslender qha. Qha ingxaki lo usingle wena bhuti. Bekubuza wena nje. Hayi akakuthiwa kubuza mna nje. Single mna. So that's why ulapha. Yes, that's why ndilapha. So ukhangela islender wena. Andikhayela islender. Andikhayela islender. Qha ndangxaki naso islender, andangxaki nobuthapi. Like okay, like kahle like
umuntu onjalo uqombi yamkhangela zaza yabo Hayi, because andifuna shame. uthi noba uthe right noba uthe right like Andinatype mna qha if ndichazekile ngoku ke ndichazekile. ndinayo type Injani type yakho? ndonqena nto Unqena nto? ndonqena uyichaza uba okay itype yami iso yabo kanti Kana wena ndinguye lo mntu. but kubo Khayichaze ke since sesilapha ke. itype yami zizilenda Ndiqondile. zizilenda itype zami Kanti ndingayiqondi. Uba ndityebile ke ngoku uzawuthwa no ke bang ndive ngenantsika footstep ba usisilenda if ndityebile uzawuthini? but ivoice ngokuyona ingathi umuntu Khayiyeke kaloku ivoice if ndityebile. like okay if utyebe kangakanani If ndityebile, okay tyebile sayo, sisidudla. okay isayisa lo like ndifuna Zawuthini? Ba if ndisisidudla. Uyasibona isidudla basinjani? ingxaki zikhona endingakwazi uzimanage yabo zibe khona noko Hayi ke ndityebile mna. kangakanani Yho ndityebe kakhulu. Ndinqoma size 38 uziqonde. okay ungakanani apha ubralo bekuthatha emnyango Ndingangayi. wa Mhlawumbi ndityebile notyeba nakuye. Yho. Wena ungakanani caba? Izilenda ziyazithanda izidudla nje. and andisiso banisa okay and body shame ne xa ndisithi ndithanda izilenda yabo zigrand izidudla but ndilungiselela mna yabo Oh mhlawumbi awuzokwazi undihandlisa. no besides loo nto man Oh Yabo. okay. So ke lixesha lingakanani usingle wena? Kutheni icingwa? no Hey ngathi kaloku ndiyabala wena. kaloku lide ixesha so ndizabubala yabo Lide kangakanani? since 2023 Asoze. serious Qha ubumana ufumana i-peace job. kanti uba single kuthini kani Kungabi namuntu serious kaloku. Kuthini kanti uba single? okay like khange ndibe na cherry endithi icherry yami yabo since ndisho. 2023 Okay. yabo but ke le nto itshoyo ke ba yabo bisenzeka loo nto le Okay. wena lixesha ngakanani Mna zinyanga. nyanga Zinyanga. Ndohlukene nomuntu benaye eqaleni konyaka. nodlukaniswe yini ingxaki ibinguwe bungazoyivuma noba ingxaki ibinguwe bungazoyivuma loo nto Bendizowutsho kaloku but kha ndiyibona indimo mna ingxaki. Phofu laa nto uba nivese nithi cwaka ningathethi ngabikho othi hayi kwathi and then lihambe ixesha and then umbona umntu sejola ke unomnye umntu. like laa nto uba kuvele kuthuleke umntu angathethi Kwenzeke loo nto ke. at least mandithule one day mna ndiphinde And then ndithethe uthini? not that uba andikufuni okanye andikuthandi okanye ukuthini but xa ndibawela uthi ungase ndithule yabo like andiyazi but not that uba kugesi exabeni okanye kuthini yabo but I Kaloku don't yena- mind uba unditshekitshe uba eske usharp yabo ewe ndigrand then sithule yabo andixabelanga na then saphinda sithethe ke Kaloku icacile yena ufuna sihlukane. Olaa hlobo waveze wathula ngayo yabo. Mhlawumbi unqana undixelela uba hayi man masivese siyeke yabo. so ucinga uba ingxaki ibikuwe like le nto imenze wathula Asoze ayindimi. wow sure Andimenza nganto nje. azange umconfront uba Mna ndiyakuyeka mna wenze le nto ufuna uyenza nje. andikubhelieve kodwa mna ngithethayo Mhlawumbi ingxaki amantombi asoze avume ba Nani Wire njena wrong. kuyafana. ndiyakwazi uvuma mna yabo so le uyitshoyo indaba
wavese akathetha kwathintini yabo. So ndiliwe ndithi mna maybe wabona ingxaki kuwe mhlawumbe wenza something then akafuna like wangahlubuka awusafuni bendim lo wenze into why no andifuna ibe nguwe yabo qha ndifuna nje ubalansisa leno ndifumane kahle yabo. Okay, wena ke ohlukanisa intoni? Wa Awusayazi? no ndiyayazi Oh, like udinwa yabo. kudina ujolana nomuntu. I think sadinana Oh, nani jole for ixesha elide. like xesha elide la 7 years for 7 years. So wena kuthanda umuntu onjani ke? Ngaphandleni kotyeba ke noma sisilenda senze uba personality mhlawumbe andiyazi. Yho. Anothi ndikuthanda ngenxa yepersonality man because personality ndiyibona xa sesiqhuba yabo. Because ngoku andizuthi xa ndisanodibana nawe sendibona ipersonality yakho uba igreen kwathi andiyazi yabo. Kodwa sendipick up izinto mna ngoku sebe ndithela nawe ngekakubona ukubona. Pick up into Ndipick up eba awunanyani wena. hayi bo. Okay, ndiphendule umbuzo wakho. Ndamthanda umuntu omhle mna yabo. Umhle wena? Andingomhle mna. Xa ndiyamthanda umuntu omhle. Anzungabi nayo umuntu omhle noba ndimbi like ndiyamthanda like yabo. Okay. Noba kunzima kumfumana but ndiyazama na. Hayibo, kunzima njani nacaba babe abantu ngaphandle apha? No abakho babi bahle but ke kunzima umfumana umuntu omhle. Oh. Yabo. Xa umbi. Yalizama kutsho. So ngasa umuntu abe mhle manje yabo. Fum yabo. So ngase bemhle cha ba umhle hayi. Abe mhlawumbe isilende sigreen. Oh. Yabo then ke ngokwenye nenye ke ngudifunda isibazi manje sincokolo okay ndipick up ezinye izinto yabo. Yeah but wena Mna ngase ube like ube caring. ubentoni? Ube caring like uzinake ne feelings zami. Yeah. Like xa ngayithanda into ethile upick up ba hayi man uzibana kayithanda into ethile yabo. Ndingamandi ndixelela into eyi1 kokoko. Ba ndandixelela ba ndithanda into ethile uyaphinda uyayenza. Yabo. Yeah. Hayi at least ngumuntu omamelayo. Ndiyamthanda ke nomuntu omamelayo. If ndithe once mhlambe andithanda lento uyinxibileyo mhlambe le outfit andiyifuni. Then ngasundimamela uyitshintshe ba ndithi. I-outfit kaba eyami kwaye. Eyakho kaloku. Okay. Okay, let's say siyahamba yabo. Kwindawo esiya kuyo. Siyaphuma out then sesikithile sigreen yabo. Then wena uthi hayi mana ndithanda uhlobo unxibe ngalo yabo. Ndibe mina ndisifila mna. So expect eba manditshintshe. Ndicela utshintshe mntu wam torho. Kaloku ndimo uzawujonga ndimo uhamba nawe. Like okay. Intoni licaba ufike ndinxibile like Umzekelo ndimthanda umuntu onxiba upolo neck. Ukuba abana bafana abanxiba upolo neck kamhlohle. Yo. lo bra bekuthatha unawo poloneke like Ngingazinxibe. dinayi na umpoloneke then if bendinxibe wona namhlanje like Andithi suba naye kuba ingxaki ndane picture yakho bra xa unxibe la poloneke wakho that's why ndivese ndacinga wena. Okay, ke yandirritate loo nto leyo Uthini? umuntu onxiba upolo neck. Ongxaki nopoloneke Andiyazi nzathi intoni but yandidika. bangathi kuthini andimhlohli ke mna maybe udikwa lanto ba kube uhlohliwe Ingase unxibe isilamba ke ngaphezulu ijacket and then unganxiba okokoko upolo neck wazi uba kulamfana mandithanda unxiba upolo neck ukubona ezanto. so upoloneke qalo nengxaki na like yeah bandizamtshisa kaloku lo Ungathi umtshise ayibosana. Hayi asisenze uba bensenza umzekelo kaloku ngopolo neck. But ingase xa ndisithi mntwam torho ngicela utshintshe mhlawumbi utshintshe iskipa ke nawo undimameli yabo. if unyuse ikhole eskipeni Hayi ke usinyusela ntoni ngoku? mhlawumbe ufuna kuvelela uzi Hayi nobumda usanxiba uzi. hayi ndenza umzekelo nje like ndifuna ukhangela esi sinxibo caba Utshintshe kwa iskipa sika uzi torho ndiyakucela. Yho. ndizama ukhangela esi sinxibo caba okay awusithandi emjijeni yabo xa ujola naye
I hope awungo-my man ke cause ndidikwa nasisi-my man. Yintoni my man? Abantu banxiba izinto ezinkulu yo like banxiba ibhandama okanye idyurek lana. Inoba unedyurek utheni uhleka? No, andinadyurek. Mhlawumbi uyinxibe ngoku. No, andinadyurek. Okay. And andinguye my man. And ndiyamthanda ke nomuntu omde bendithile. Omde? Engasube mde. Noba umhlophe. Umhlophe? No, ndiyabuza uba noba umhlophe na. Yo, anzange ndadibana nomuntu omhlophe. Like, okay, ufuna abe mde, abe dark. Ewe. Because ngathi nonke itype zenu. Ingxaki i-cute laa nto. Mna ndimfitshane umzekelo. So ingase xa sibambanayo ndincuthe yabo. Umfitshane kakhulu? Andikho mfitshane kakhulu. Okay, I know. Enweleni unjani? Inwele zakho zinjani? Nemohawk. Yintoni mohawk? Awuyazi mohawk? Laa nto itsolo? Ayiko tsolo. Ilapha esiphakathini? Uyaphosisa mani phela ayiko tsolo liya. Hayi ndadlala ndinantoni nwele hayi man izinto nje normal yabo. Khaze ndikuve. Hayi inxaka ngicebanga ngo. Kodwa uyabona ke nazo izinto. Ubuzazi ba uzodibana nam. Unanto enhloko yena. Nandifakele. Ufakele into? Kuthiwa ngamabhenki. Umqole fish? Amabhenki, yintoni umqole fish? Kanti. Anikwazi ke nombuphi. Asofikelela. Imanjalo ungapha manje yawo. Chopha. Hayi ke ngingavala amandla. Iva amabhenki. Ndole ngibambe. Oh, hey. Uthanda ngathi uyoyika undibamba nje. Sondoyika oyikanto. Izandive wena ke. Uzava ntoni? Ndifuna uva intloko nam kaloku hayibo. Wonxiba umnqwazi? Uphi? Asibamba ubuzo. Wewe ngafuni hayibo umnqwazi. Ndifuna uva ne-height man. Hey. Ndifuna uva ne-height. Okay. Hello, Fam. Uhlala phansi. Iphi ya mic? Ayikwenza ibona njani? Okay. So ke uvile ke bandi ndityebe ngakanani na? Yeah, okay. Yeah, ndivile ukutyeba ngona. Ngilathete ukuthetha ngayo. Una ngaphi? Awu ungandicela ungandibuzi mina bani na ngaphi le. Hey, njani na kaloku sana? Cha ndifuna Sina 29. Ba. Why you said yo? Okay. No ngilike kanti. Ucima zathi na 20. Bengicela uzothi na 20. Oh, wena umuntu wama 2K. 27 yabo. 27. Oh, ayike. Wow, sithi na noma 2K. Kaloku ndibona sithi yo xa ndisini na 29. Ingathi ungumuntu apho oqhele ama 2K. What if bengikhuza kuba umncinci? Ola hlobo.
What? Undikhuzela ubuncinci. Hayi bo, okay xa ndikhuzela ubuncinci bemandikhuza njani? Abantu abadala ke mhlawumbi phaa ko-40 ii-type zabo ndim senziba yile age yam ko-29 so ubungazokhuza. Imaki, ufuna uvakala le nto uyithethayo. Uthi okay. Uthi abantu abana-40 Umzekelo. bajola nabantu abakule age ukuyo. Yes. So ubungazodukhuza elo hlobo. So mna That's why ndisithi uqhele abantu abancinci ke. okay, so uba litype ebenda ngaphi wena like ipartner yabo? Mna khabe na 30 uqala ba 35. Wa Awusakhuzisana yintoni? 35. 35, 36, 37. Wo inyuka. Wa Wena ditheni? senze uba umuntu ufuneka abe nangaphi ukuze ube ngumuntu wakho ke mhlawumbi. Ba 27. Oh 27. Hayi ke. 26, 27. Okay, ke singa okay, yeah, 26, 27, 28. Okay. 26, 27. Okay. So ke wenza ntoni wena? Njani? Senze uba for a living wenzani? Yo. Awuthanda ukhuza ntoni? Ndiyakhaba man. Yakhaba. Andiphangeli ingxaki. Oh. Wena wenzani? Same. Siyakhaba so-2. Ndicimba uthi sale. Same. Lo serious? Serious. Yeah, uyangiqatsha yona. Zawuqhathela ntoni? Andiphangeli ndi-makeup artist. Makeup artist. Okay. Unamntana? Andinaye umntana. Hawu lindeni lo. Unaye wena umntana? Ndinaye. Uyi-1. Uyi-1. Andiyazi that ndilinde ntoni. Awunaye nyani? Noba uthe unaye bengazukujaja. Asoze ndixoke ngomntanam. No, Soze ndifihle umntanam babe ndinaye. No, bayithu. Bengazuba nangxaki. But unaye ingxaki uba ndina-29. Ewe. Ndinayo ingxaki. Oh. Lo ncam. Ndiyada ukhoso. Shit. You. So funny. Oh, okay, so funny. Okay, ungaphendula ke. Yo. Hayi. Andiyazi but benothi phaa kwingoma i-hip hop kanje. Ewe. Like enjani ingoma like? Ela Awukhwesta kanje. Ingoma ezinje hayi. ukhethile. Nathi khethile because ingxaki unengxaki ne-age yam so andikwazi ukuthi khethile. Because mabeni bawula like ibe into eqondile like ungavisa ukuthi mhlawumbe kwezi ngoma zakhwest like ngiyazi ba. Yeyiphi imizekelo ndizokwazi ba okay. You. I can't think of anything. Okanye ucinge enye. I can't think of Ndizozazi ba anything. nibendawo nabakuwo. Akachuze yena nje. Khawuchuze wena. Ukhethile. Uchuze yiphi ingoma kakhwest? Okay mandithi khethile. Mna so far shit. Okay. Nginendaba. Uthini? Ithini? Angikwazi uyicula la ngoba. 3 step. Mama Ndiyamamela but andizazi and like amagama wazanzazi. so umamela hip hop wena.
Ndiyayithanda hip hop. but uma imena awumfuni Ndifuna my man. yo okay unginendaba so far Ithini? unginendaba Kaloku asikho soba sawuphuzana na. Hey, kaloku besitheni kuqala? Ndimgese right. Bale mgese right umzekelo umncinci ke ngoku. awungesanga Uyayiqonda le? Ndigese wrong. hayi mani ungese wrong Ndigese wrong ne. zazininzi izilenda pha 4 But ndikhumbula 1 qha. 1 esiphi isilenda pha Yo, andisonqena ukuthi ngubani then ke uzama ngathi mhlawumbi benimjongile. gabi kansi Yo, lo mntana uyiboxer. awujonge yena pha Iyayiva ke laa nto bendisini ndiyayonqena. andizosilenda mos andizosilenda mos Okay. bengicemba ndisilenda bengicemba uthetha ngam Okay. Yayibona ke laa nto kaloku bendingayifuni. usithi ubuzonqena ingathi Bendingafuni loo nto okay ke. but ke wawujonge Umntana lo wanandijonga mntana ma. Qha kaloku uba ndimazi yena mhlawumbi ehlala e-area not e-areeni hlala ka-12. okay ubhidiswe yile nto bendiyithetha Then nawe wathi uhlala ka-12 but akafiki ke ukuyena. andihlali kwa-12 Hey. qha ndilibele ukuthi ndiyajoka Iyabona ke benditshilo ndathi ulimenemene wena. ndilibele ukuthi ndiyajoka becinga uba ndizawuthi ke hayi kwa-12 ndiphinde ndithi hayi man ndiyadlala Uhlala phi ke? ndihlala eSnap Park ephase 2 Hayi andikuthembi still. uba ungandithembi Kaloku ubuphosisile. ngeke uhlala And awundithembi benditshilo ngophosisa ndathi ngendawo awunanyani wena ndikuvile nje uba hayi bo but ndiqala ndithethe kahle nawe nje like akhange ndibe ndikuxokisela yabo okay. but uthetha loo nto ngokuba ndithe ndilibele ukuthi ndiyajoka ngokuthi ndidlala ka-12 Okay. but ndingumntu onenyani man So ke ubaby mama wakho uphi ke ngoku? uba Ubaby mama wakho. Ubuthe unomntana kaloku ulibele ngo? bendishilo andilibelanga qha ndothuka le nto ibuzayo Kutheni uyothuka na? Kanye ngulo ubuhlukene naye. no ubuza loo nto Ndibuzela kaloku uba like Eve baby mama drama. like iquestion yakhe uthi uphi ubaby mama yabo like kasuyibuze kahle yabo because Ndithini kwazi xa uyiphendula ndibuza? ngoxa ubuza lo hlobo andiyazi ubuza like Ndibuze njani? uphi njani andiyazi uyabuza uba uphi njani Usajola naye ke. hayi bo bendithe ndithi andisajoli naye Okay. ubuzile nje qala ba zikiphani that since 2023 yabo Kutheni ngathi ithathini into ka baby mama? njani Masiyeke ke. Hey, uyambona? kaloku andithi ububuzile ba Sesiba uwe kwa wena nje. no ububuzile ba bendisingle for how long na that since 2023 Kaloku ndithe ndiphicaphile ba wena ngumuntu ongenanyani. Yabona ubuthe uhlala ka-12 waphinda wathi hayi awuhlala ka-12. sayithethela leyo ndiyacela uxolo sagqitha yebhe endiye ndaxoka ngayo Yabona sesixabana kwangoku uthiza wamthika. Hayi sicela ubonana. yho sithethe for ixesha elingakanani ingathi ikhona le ndifuna uyibuza xa imane ibaleka ndimane ndilibala Uzandibuza ngalona uba ndisende kubonini. Istyle sando? esiphi phi
He bethuna. Ubuza kum ke kambuzo uthanda siphi mna ndithanda idogi. waya kuyo straight Ndithini ndiyabuzwa nje ndithi andithanda istyle ke. hayi no cha bengiceba uba uzawuqala nje yabo Hayi bo hayi. Thini wena uthanda siphi? yo ya ndithanda yona nami hayi okay hayi ya ndithanda yona Khandoni. Iba flat ne? Ha ndiyakwazi uba flat nje. Hayibo. uyakwazi Thini? Uncima fana bezidudla azikwazi ukwenza ntoni? yo kaloku ngicima iwe le mali ya Hey uyasithanda nyani isilenda shem uyasiphila. yo hey Sicela ubonana ngo. unqabela unibona bonwa imali mina Hey bethunani. Hey. izotyhila sithethe ixesha elingakanani Siphelele 30 minutes. Ubani afuna ubonana ningabonana? Kutheni ungafuna ndibona nje uyawuyika? Woyika kuba ndizisidudla? yo hayi ndadlala kule nto bengigqiba uyithetha Nanko ke niyambona ke bethunani. Ha. Ngicela umbona ke okombona ke ngoku. wo ngizoyiki mina ukumbona akona ufuna undibuza yona sesi Okay. uyase Ndiyasela. uyagrova Ndiyagrova but not oko. ugqibele nini uyagrova Oh, ndigqibele nina. Ndigqibele last month kodwa benikwa Jeff. ubetha kude kuvalwe pha Akuvalwa nje kwa Jeff. fuck wo sorry like ubetha kude kuse manditsho ke Hayi kaloku ziba khona ezamini uqombe yo kumhlophe phandle. Yebo. Not ba beniplanile ba zawuhlala kude kusi. yo Wena ndiyasela usela ntoni? like okay xa ndisendlini yabo ndizihlele pha endlini Usnar Park ke ngo. ndisele savana xa ndihlele endlini yabo but xa ndiphuma like ndiyogrova yabo Khaqeba uthethe. corona yabo Kutheni unjalo nje? Kutheni ungasento eyi1? hayi kaloku ndihamba Unenhloni ngesavana? no kaloku okay isavana yenza dizimsinyane yabo Oh, okay. yeah so xa ndisegroove ndisele corona Awufuna ukhawuleza ulahle. andilahli xa nxilile Kaloku bendifuna ukutsho bendifuna xa andibonakali nobonakala ubonakala. ndizazi ndedwa ba ya Oh, hayi nami andibonakali xa ndisusu. Ndizazi ndodwa. and then andibethi kuse njengawe mna Yo into ndithi njengawe. But asiyazi kaloku No. because sikabonani. Ah, You mna ndithi, udade no. ingxaki hayi ingxaki andinothetha namashere groove mna yeah like ndiyela le nto Also win. no Ubani siduko sakho? ujwarhe samdika umazaleni esakho Nomambamba. Khela uthangana. xa ucinga undibambile Andiqondi uba ndikubambile. okay ngenxa yantoni uba ungandibambi ngenxa yantoni Ingxaki ndiva kwa intetho le yakho lo ndimane usithi yo xa ndiphendula into yo so ke. no ingxaki ndiyarejistarisha xa ndikhuza yabo yabo yeah but ke sorry if umkhuzo wami bangela babe yabo Okay. but ndiyathanda ukhuza like Umthetho lo wakho. not umthetho Oh. Uyakhonza ke mna ndiyakhonza. ukhonza kuye ecaweni every day ne Not every day kaloku hayibo. Ukuye ecaweni Sundays. every Sunday okanye nje Uyakhonza.
Awukho Igqibele so. kudala ecaweni, ne? Ukudala ngonini? Ba. Yho. Okay, xolo. Ndizama ucikwa ngo-August. Oh, okay. Ngo-August ne? Ya ngo-August, ya. Ukwenza phi? Kanye icawe yakho wena ke okhulele kuyo. Yeah, okay. Hey, Fuck. yintoni ngokuyenza imbiza igama Ukwenza lacawe? wena, ukwenza wena. Mna ndikhonza ZCC. Oh, okay. Okay, endlini kukhonzwa yena ke eTopia yabo. Oh, okay. Yeah, then kwakhona kwapha ndagqibela kudala ukuye. Yabo, andisakhumbula uba ndagqibela nini. Okay. But ke xa ndifela like ngase ndiye ecaweni ndiya kule ndifikelela kuyo le ndikufuphi kuyo. Vese yabo. Okay. Ndiye yabo. Nje into yabo. So ke mhlambi umuntu wakho ne ukufikele and then wena ufuna uphuma. Yabo? Wenza njani ke like uyakwazi uhamba naye okanye awukwazi uhamba naye, awufuni uhamba naye? Ndiyakwazi uhamba naye. If ufuna uphuma yena okanye mina ndifuna uphuma. Okay, nifuna uphuma ke noyi-2. Niyakwazi na uhamba noyi-2. Uyakwazi uhamba nomuntu wakho egroove. So sela soyi-2. Ani mind. Andibheniki. Awubheniki? Yho. Kwa ukhoza. Hayi ndizoba mna ndiyakhweleta. So andinokonwaba. Andithandi ncam uhamba nomuntu wami egroove because ndiyazazi ncam uba ndiyakhweleta. Andizofuna, okay noba andizofuna, andizothanda. Mhlawumbi naxa ujonge yintombazana ethile okanye yabo ndingumuntu okhweletayo. Ade ndikhweleti kabuhlungu, like ndikhweleti kakubi. Nayi. Yho Ukhweleta kanjani xa ukhweleta? Ndiyakhweleta uba ndizawufuna uxabana nawe kaloku. But izinto awuzilindi zipakishane kwale sidaleni gqingazo zawo ziyimfumba ngoku. Kaloku ingxaki andizofuna uthetha ngoku apha kwabantu ndibe ndikujongisa mhlawumbi kanye sibe sidika abantu sibe sime ecaleni sithethe isidala ukho ubone ezanto. Awubethi? Hayi. Oh. Okay. Kaloku umuntu bendisivile ke yazi. But impama iphuma phi yavakala ba. Esanda singaka. Esiphi isandla? Esincinci sam. Yeah, impama iphuma kwezana singaka? Hayi suka. Si. Wena uyabetha? Andibethi. Azange wabetha intombazana? Uyaphosisa. Hayi bo. Kaloku ndibona ngokuqala ucinge wena. No, zange nayibetha. Zange. Zawabethwa. Ndake ndabethwa. Awubethelwa nto? Awenze nto? Yho. Okay. Okay, ndaxele okay. Okay. Ndake nabethwa yabo. Kuye wenze into. Kodwa kwabethwa. But okay chef, ndaqala yabo. Ndimo omqalayo. Yabo. Okay. Yeah, so that chweke. Oh, chweke. Then wanibetha ke ngeqhaga yena apha le ndawo yabo. Andiboni. Xolo wangibetha apha kuyitwa into le ezantsi kwemehlo. Wandibetha ngeqhaga nangefowuni. Andizange ndabethwa ke mna ke nandiqomba ukukhona umuntu uyawuza ndibethe. But into yakudala ngo-2000 ndisanga. Oh. Okay. Zange wabetha wena? Andibethi bantu. Ingxaki uyayitshere khweletayo. Ndiswita ukufa mna. Qha kaloku ndizongakhweleti ndikuthanda umuntu wami umzekelo. Like lanto ba ukhweleta kwakho ku-serious because ukhweletela into yoba ndijongiwe yabo yitshiri. Kaloku mhlawumbi umjonge nawe utheni nijongana nje kodwa ndikhona? Because uba bendingekho benizawuthini? Because andinokhweletela into yoba ujongwe ngumjita okanye uplitwa ngumjita uyitshiri mos. So umjita xa ibona itshiri akazunga and awuzawuba ungabhalwanga nayo ba okay unomntu. Phofu ngoseplitwa nabani nango nobunomntu nobuthini yabo. So into ixhomekeke kuwe ba nibetha nibe grade nana lo muntu yabo umani. Ndiphume ngapha niphume ngapha noyi-2 yabo. Okay. Uthe awungumuntu winayo mase groove. Bentiyani ngomuntu owinayo. Kuthe ngathi awukho sonze. Ndisho.
Hey wasona ndithi hayi bo ndithi azange ndawini groove zange ndawini groove okay andanoqalwa ngaphi ufuna ukuthini okay ayenza kumamela yabo waka wawina wena zange ndifuna uyibona le nto leyo okay Ndikudande ready uyatshatha indaba yathasana okay so ucela umuntu ajoke kwelinye icala okay itheni le nto ima kaloku nantsi into isekum maski yakhe ubacimele ndinxiba izibheke sisi yema uthini ewe hey ndifuna undibone raw uyikhulule ne yima uyikhulula cimelani nayo cimela okay so calm down ya amehlo ayalila 5 4 3 2 1 go kubuka lokulakuta damn unazithi dem ndiyamazi jini unazalaphi ndadla ngoba igama lakho phamela ngubani wena ndinguhudi Hood ungubani igama lakho walinika kowenu ngicela uxela off record igama lami ndanikwe ekhaya if I mind yabo okay ndinqala ingxaki abangalaziyo ngasabahlali bengalazi ngifuni okay yabo like ndifuna la kumuntu andazi kondloba ndazi ngalo yena not ba ayibambe pha yabo okay unibonile ke ngoku so uthini mthatha kaloku kathi nganditheni ndiyakubawela no no like ayi yo sanzokoya why ngabuzi mina ndifuna uyibuza loo nto because kaloku ndiyabuza since buthe awumfuni umuntu ona-29 awumfuni umuntu otyebileyo ufuna isilanda sukuthi yehlo ubiza ngalo ne okay umuntu ndimfuna like unotyebileyo yabo okay but ndi-cute nje ndityebe kakuhle utyebe kakuhle like le nto ndiqoma ndiyijongile yabo but sezuba le nto ubuyiva ke yile nto uyibonayo like nje busiva ivoice yam ngobe ndikusensa ndisiva ivoice phofu ngobuhamba benisithi ndive footstep bekade usisilena because akho nto ivakalayo yabo nje ithi kancinci yabo aqomba sisilende sesi maybe mfutshane kancinci apha kum yabo but ndikuvayo isandla ndava baya okay the xaxa ndikhagayi ke ndava baya ndingisisi isandla kangisikwazi nojikela ngapha yaso hayibo uyayibaxa hayibo uyayibaxa nasana xolo but umhle unangaphi kawana ke but enkosi umhle enkosi kakhulu unangaphi ke kanixele okay ngicela ubuze lento kwenze lethi akudala ndigqibile kodwa ndigqibile qha bendisalinde umama babuye notata sebenzohamba uhlala nabo boyi-2 qha nibayi-3 pha kwena ndinayo sister wam umntana ngasister wam ungakana sister umdala kuwe ncinci kunam nangaphi na-20 ntoni ka-201 kodwa unomntana ohlo ndibuza ngale ngabe ngandiyam like Usister wam. umntana wakhe nalo uthi okay ngowakhe bendithanda naye kaloku okay yeah ingathi khona into boyibuza before ndikuphazamise ngale
Okay. Akhe ndicinga uba uzawuncoma amacici. Fuck. Yo. Oh, man, angawamehlo. Hayi bo, why unjena wena? Serious. Masibheka awamehlo ungayisearcha loo nto le. Hayini. Xa unamehlo ufuneka unxiba amacici silver, yabo. Unxiba amehlo amacici nezipeks. Izipeks ayizozobona ndiyabona. Zii-shades. Yeah, xa for ukhusela ilight nomoya, yabo. Okay. Into ezinjalo. Andiyanobo kuthiwa abantu amajida nxibela athanda uba serious. Unxiba shades. Nam ke ndiyoyika unxiba shades gqithi because uba athi ndi-serious gqithi. Ne? So ndikhetha uzibeka. Afuna uyitsala. Angazinxiba ishades zakho. azinxiba. Besicela la drink buyosithengela yona. Hayibo. Oh, Yesana. Uthena ufuna undixelele age yakho. yo. Akale eglasini. Hey. Yeah. Age. Ufuna ukuphuza inoba wena. seyisignature yakho le. No ubetha happy. Hayi ngicela Okay, so sayibeka kanjani into uyithetha? Ubaleka le ndawo yekiss because ndiyabuza uba uyafuna na undiphuza wena. Hayi andibaleki indawo yekiss. Qali. Awufuni? Why? Andifuni. Awundifuni? Andikufuni wena. Uyandifuna wena? Ndibuza wena. Awundifuni? Why? Umhle yonke into igrand, yabo. Yonke into igrand qha, yabo. Like ndiqondile, yabo, ndiyazi into engiyifunayo, yabo. So andifuna uziqhatha, yabo. Uzikhatha. Oh, ndithe ndi too much wena. Jali uba too much. What do you mean by okay, too much? You. Whoa. Oh, sorry. Wo. Hayi bo. Hayi ezo ngamabomu le. Kaloku nothi wo. Oh yeah, bendisatsho ne, like andifuna uziqhatha, yabo. Okay. Wena uqondile ugrand umhle, yabo. Yeah, but catalogs straight, yabo. Okay, so bundiqhatha ngokuba usithi hayi noko ngoba undiva. Kaloku ngaphezulu pha. Oh, ndingaphezulu kunale nto ubucima ndiyi. Oh. Nabe ngicima nifikile kanti Oh, ubuthela lo hlobo ngobuthela ngofika. Yabo. But ke hayi uba igama lakho. Yo ngilibele. Yes sis. Oh Pamela, yawo. Pamela, yeah. Yes sis. Ndimbonile wena nje. Ingxakani ko grand kubambe namagama, yabo. Oh, umuntu uqala umbona. Ya amagama ndawalibala. Mina ndiyawalibala. Pesh. Twa pesh. Batheli lakho sondilibala uHood. Base bana le Hood ka Tupac Hood. Yeah, hoodwink. Hood ka Hood. Hoodwink. Wenza ntoni uyacula Hood? Angiculi. Yeah, rap. Wenzani? Multimedia. Ithini landa? Media ke into ezenziwa kwimedia ya ndipha. Okay, since ungandifuni ke uzondicacisela nondicacisela like awuzophendula kwanto. Graphic designer. Okay. Video editor, yabo, videographer, yabo. Yeah. Oh, ulapha. Editor. Oh. Yeah. Okay. So dim.
but iyalinga leyo yawo i-makeup yabo but awundifuni nje engathi andibawela wena but uhlelo sisarola hayi bo saphuzana njani kodwa kandifuni ayenza mphi ihag Ndicela idrink. uyayifuna but ke xa sisenyani into libazisa because okunyani ikuxelele nje bendilinde umama notata babuye ndizohamba okuthiwa kangutsho ulinde umama no hayi kaloku mntwana khona becimba kasazi malo sisimqobo andihamba bendikulinde beme kwayizo masadibana kwakudala wena wathi ubusele ngathi bendisele ewe hayi ayibingom hey kutheni okay hey andithe nqa andingumntu like andingumntu oselata akwazi novuka like ayizo excuses zami ezo uba hayi ndikwazanga ukwenza into ethile bendiphumile izolo inxa ndixabisanga notywala oh andibuyanga like andibuyanga ingathi ubuhoyile because uyabufuna ngoku no andibuyanga yandigqibele nini October beniphethe kanini I think ndiphethe kayi-1 ngo-October yeah isenakwepho yeah I think ndiphethe kayi-1 ngo-October then November yayibo November sesiye kupheleni ngoku akange ndiphatha apha kuNovember so andibuyanga nyhani okay ke and andimind no akandifuni kaloku nje awusayifuni le kiss ngintoni kangaka xa uphuma apho uzaphuma ephi xa uphuma apha ndiphuma ndibuyele ekhaya hey ndikunika i-address yam hey njani ngoku yazibona utheni ndiyi-1 wena njani okay andithethi ndibe-1 njani i-address yakho ndizayithini mhlawumbi xa mhlawumbi sesinaripaki kaloku heyi ndikwelo cala yabo at least umntu omaziyo yabo so yazi ndizawumnika ngumntu ongisisi nje akho safe phandle wena uthini ndithini mna njani uba ndithini kaloku uzandinika igumbi lakho lolala nebhedi yakho andithi wena uthini ndithini njani mna kaloku wena awubuzi straight wena uyayiva lena ndiyibuzayo qha uyazulisa azulala phantsi bubuza loo nto alala ebhedini ndibuza loo nto kaloku salala soyi-2 ebhedini qha izikipa zam sozizikulingane kodwa ndizothi ebhedini soyi-2 iskipa zolala yabo andiyisikipa xa ndilalayo so ufuna ungena ko-JT ebhedini andiyidingi isikipa ungena raw ungenwa njani ulala isikipa wena alanga skipa ulala nto lala raw ewe kaloku singabantu siyafana mhlawumbi okay cha ndingakunika indawo la silive ndim lo mntu omfunayo if okay buza nje masithi if singajola yabo ungayibetha into public nam why ubuza loo nto leyo abantu baqhela ukufihla no ngiqala ngofile xa ndibuza ngawe mna andinoyibetha awunoyiminda andinoyibetha into public nawe umshosha phansi andinobetha nomsosa into enjangalo senziba kaloku ubuthe awundifuni mos andiyotype yakho nam ke kaloku bendisenza umzekelo mna ndithi if okay like bendithi if kungenzeka ba okay siyajola yabo okay if bendithe kwaqala ba hayi uyitype yam man yabo masenze le nto so ndiyabuza ke ngoku ubunovuma na sibethe into epublic na yabo umuntu ondiyazitsho namhlawumbi ndithi hayi awuyiyo le mbewu mhlawumbi enoba public inobona andiyiyo into obonwa okay why andonqenda uxelela ndiyonqena mhlawumbi ukhubeke ndikhubeke benditsho kwaqala nje ngoba bendizivalile nam bendithethile nje ndayithetha indaba yempahla ne nxibe u-2 pack
Hey. Ngokuthi uPaki ngumy man ubuthe uyayithanda hip hop nje. Ndiyayithanda i-hip hop ne but andithandi lokho nolomnqwazi namacici wes. Andikujaji ungacime ndiyakujaja. No, Noskini. ayinguskini lo. Yho. Kaloku ndiyayazi but ithe mpintsi kaloku ingxaki yam nantso. Yeah, okay, ndiye ndageyina. Yayingengoskini. Oh. Nalibhityile yabo but okay ufuna ndinxibe ovuxweni. Yazawe izithe. Mayibe ngoskini but not udunga impintsi ohlomo. Indibambe nyani kodwa. Vumelana nawe 32 hours ukhulule yawo. Yayiva umzekelo sinqamile ke ngoku singena endlini. Sayikhula nini? Singayisika lo. Hey, ayandihoya ke ngoku. So ngenxa yekaTupac noSkinny nomnqwazi. Hayi into ngathi uyandoyika ndiyandibana nomuntu ondoyikayo. Yazi okay yeah. Ndiyakoyika. So ingasu like ube Jonda indoda. sichithela man. And not that yo hayi izawuvakala kaki. Yayiva ingase ungandoyiki like ingasibe in charge. Ingasibe in control yabo. Ingase mna ke ndoyike wena. Not ba wena woyike mna. Awundoyiki wena. Hayi andikoyiki. Okay nama ndikoyiki. Hey kodwa uthe uyandoyika. Andikoyiki. Okay. Yabo. Uzawuya pho wena ugqiba kwakho. Sandiphuma apha. Dzapha kum xa ndiphuma apha yabo. Then Dama soyithu. Babuyile abazali bakho nje. Abayazi noba Kupheka? ndilapha. Sekuphekiwe ekhaya. So akho nto eqhayo. Sama soyithu. Ndiyakuwina ugcininisa laa nto bazange wawina tu. Kaloku ndathi mna ndiwinwa nje. Ndikwina kwi-podcast ngoku. You live. Okay. Okay so okay before siyivala yabo uyabe uluphinde udibane nami Engathi ngumuntu ofani qha uyazibamba. andiko Senze ba like ngumuntu okumandi uhlala naye uyabonakala. Ingane uzazi into oyifunayo ubuthe ungumuntu ngumuntu otheni ubuthe like uqondile kwinto oyifunayo. ngoku ndithini Uthini kanti ngoku? kaloku andiphikisi bendithe silenda ndiqondile kwento endiyifunayo so Okay. uyayiphikisa naloo nto wena why uconfused ngoku Okay andikho confused. okanye yile nto ndithi Kaloku zento uzithethayo nento ndibuza zona ezenza ndi ezi ba uzawuphumela phi xa usuka apha zezo zinto zitheni ezo zinto why ziku ezo like ingxaki okay estratweni benzogqitha mna benzogqitha bengazomjonga. benzogqitha mna because akasosilenda yabo yeah umhle yena kakhulu but benizogqitha mna bengazujonga nojonga nobaleka Ingathi uyasoyika isiduli. anobaleka Awunobaleka. athi inanto zawuthatha lokhu hayibo Hey. Uzawuthatha kodwa ufuna uthatha ngoku. What if bendikufuna mna ke? Ndalo ndinike ifoni yami ndifuna uthatha inamba yakhe Oh, okay. okay hayi yeke xa usitsho because sawuthetha njani xa sifuna yabo Hayi akho. uyayiva le nto enditshoyo that's why ndisithi ndizathatha inamba yakho yabo not that bad ngumuntu wefoni iyaxhomekeka laa nto yabo if umuntu uqale naye ifowuni ubone ncoko ayidibana apha efowunini
bayibi ngalokho angabenza athi kasoro ufake inamba yakho xa ifuna i-pass code sami ifake ina okanye bufuna ndikubizele le passcode hayi bo ndibizela ntoni yeah Jani uthi ngiyachazeka okay nguwe lo kati hayi kuze no hot nguwe lo kati man ifoni yami sisi yo hayi ndincamile sande kuthiwe sisi hayini ubuyilokhe ngo-ina yathi yo uduthi sisi iyephi yakho ifoni ishiyeke pha yiyo le kudala iring andiyazi bensiyifoni ering okokokwa ibhale ba ndinguphamela igama kaloku okay bhala phem ndifake emoji andingomntu wazo ke mna ke andiyazi ndabhala phem ndifake iphi emoji andiyazi nomfaka usmile uwe lo wa uwe lo hey awusayifuni le kiss thaba ndikuvulela ifoni yam ngabe uyakwazi ivula andiyazi kaloku ndibona enganiki Andiyazi mina utshaja makeup. malini ukwenza makeup i-full face beat 350 350. soft glam i-300 yintoni soft glam i-soft glam ililapha kum oy okay uthi malini wona i-300 then iface 350 okay cela ubeze inamba yakho sendiplaga ngo ndiyibizile bona bakubhuka kalo le mali funke ngiyabo abhukishwa afumana ibooking sithi ya ndizokwazi ubhetha yena no akunidi ubhethe xa usokwazi uphila yabo sizawuphila uzokwazi uphila yabo ubuthe sizokwazi uphila nje xolo wayibiza ndithini ke undichallenge le hayi phakamisini ko baziphuzana afuna ndikuphuze hayi akandifuni nyani lo mfana nandihloni qha off by ezikamereni hayi man ansukwazi yavuthi there's someone yabo Uthini? Akasibona. hayi bo Iphumile siqibile uzayibona phi yakho live. hayi masiyeke le kiss hayi sayeke akafuni Okay ke hayi ke iphele imithethwa. nehagi iza kubethisa hayi ndiyaphakama Ufuna ubona ihug. Cha. Yafa. Kwa mhlawumbe i-connection bakayifona after ihug. try connection joya record siqobile okay